Dagiti kang runa na damag ita a biyernes. Panangdangdangran ti high school student iti pada ng estudyante iti Baguio City na alaan iti video. Investigasyon, manarimaan. Sumagmamano a pagadalan iti Benguet. Agtaltalinaet at delikado iti panagragay gapo iti naunday at tudo. Dagiti updates ti DepEd amwan iti live interview. Southwest Monsoon wenno habagat. Agraraira iti lokalidad. Dadto mga update nung apay at pimigsamanan ti tudo. Ilawlawag ti pag-asa. Live. Central Materials Recovery Facility iti Baguio City. May patakder 7.92 million pesos. Pondo para kadagiti agtutubo iti Nueva Vizcaya apasan ti Work Internship Program. Ken iti Damag Pinoy Abroad. Panagyaman, kultura, kan panagpagayam ni pangpangruna iti bagnas ti Bauco UK 2026. Naimbaga malom, Cordillera kan Nilukanja. Ato'y nagitikang runan kan nababara adamag ita nga aldaw. Umuna ka nagitikang runan adamag kakailan ado a sektor ti apektado gapu iti epekto ti naunday a panagtudo. May sadita ti pagadalan kan pasilidad ti Department of Education Cordillera. Tapno mangipaay iti kanayunan nga impormasyon makadwa tayo iti linya ti telepono ti Chief Education Supervisor ti Education Support Services Division ti DepEd Cordillera ani Ma'am Georgina Ducaiso. Naimbag nga malang Ma'am Georgina, umuna nga saludsod tayo kat gapor itagtultuloy nga panagtudo paylaong kumusta itan dagiti pagadalan ket dagiti pasilidad tayo kalpasan ti naunday nga tudo. Naimbang nga malam, sir. Hindi nga panagtutulong manan. I-practice man na gito'y da Ma'am, ano nga nadakamat yung ada nga talaga ti epekto na rito habagat ngam ada ka ti datos tayo no mano nga classroom no pagadalan tinaapektaran ti bagyo kan habagat ken kasano kadakkel dagito nga danyos ma'am. medyo ado ti Ma'am, na may nadakamat yung garod nga ada dagiti classroom nga nadadaol ken dumapiket major damages. So ada kadimot dagiti schools tayo nga saan pay nga mangipatpatungpal iti face-to-face classes gapo ka dagiti damages? as of now magkatawan ugaw adati nadadaol na wash out nga school ngam adala tati remedyo nga inaramid da naki-coordinate da ije barangay kan ije church isuti
us-usaran da iti panagklase da iti face to face. Kun daytoy bagyo ken Benguet nga diyan ay baga tayo nga isudamot lang pinaapektaran ngem ipatpatungpal da daytoy makuna nga face to face ken ADM or blended or jeda do mga schools mat ket adda chay alternate da iti face to face kan ADM tapos ag sinublat damot lang numalpas nga nag face to face mat nga klase isuda mat ti ag modular so kas jay ti remedyo nga maararamid sungahan nga agsardeng latati panag-adal. Ma'am, gapungor kada gito nga mapaspasaran tayo ken ada dagiti nalista nga damages ken gapungarod ta katengtengaan pa lang iti term dagiti pagadalan kaano tayo nga ma-expect ti rehabilitasyon or repair dagito nga damages, ma'am? No iti damages ket minor tang kidi dagiti da MOOET schools nga mabalinda nga usaran habang ururayan da no agkurang daytoy na isubmit tayo nga data nga maala ijay kunada nga quick response fund nga dagitoy da nga fund ijay nga central office pa lang gaminti ayan na diay i-release da upon request based on our report at dadagijay da clean up no haan met nga nadadaol unay jay classroom nga kasapulan lang nga mang clean up kada rubayan da ket adda ti na-identify nga gatad nga maitud kinya da agrugi iti 20,000 ingana iti 49,000. Nay mga malam Ma'am Dukayso ni alasungduan daytoy kabiatan ti para kay simpada iti classroom anya ti temporary measures ti ahensya tapno may pasigurado may subliti face to face classes dagiti estudyante kadagiti naapektaran met pagadalan. So habang maisingsing pa dagitoy da kan nga runay bagak nga limited piman dagitoy da pundo ti eskwelaan. So dagiti aramidan tayo mati jay opisina, i-collect tayo dagiti da data kat ma-report ijay adati incident management reporting system. Nga dagitoy da nga kat ti naka-enter ka dagitoy da or dagiti da i-report from the school, masapul nga validated. So jay na ibagak, depende no clean up or minor repairs ti ma-provide kan no depende manan mat no dakkel nga damage dede manan nga mapan man iti sa bali nga office dagiti da ada iti educational facilities ta isuda met ti mang aramid iti estimate nga pundo nga mang repair or mangipatakder mang rehabilitate ti classrooms. So dagiti da pa iti maururay tayo tatta na isubmit tayo dagiti da reports. So ururayan tayo no anya ti naaramidan or na-compute mo ti central office. Mamanyapay dagiti alternative learning modes mabil nga isangkat dagiti pagadalan sampay laeng makipatumpal iti face to face classes. Ay iti alternative delivery modes or the JADM nga kunada adu ti klase na sumabalin nga dagiti da awan ti napigsa nga signal da mabalin nga ti usaran da kat printed modules dagitoy da kat na ipiprint daytoy or na isasagana daytoy before the disaster. So kasla nga na ano ti pangibagami-gamin ichay. Adan iti positioning dagitoy da learning materials. Ada jay aral nga kunada nga ada ti boxes for learning materials ready to be provided no
kastoy nga ada ti suspension ti classes. Dagijay da adamot ti signal na nga napigsa isu da dagijay da ag online ag usar ti LMS nga kunada dagijay da digital modules. Kan mabalinmot nga blended. Kan da dumapay nga learning arrangements. Di da mga schools nga haan unay nga napigsa ti tudo nga medyo narigat mo't lang nga klase, dagijay the teachers, tinapan ijay house to house nga ikandak iti klase. Okay, ma'am, talking about that, kasanumot may pasigurado ti ahensya makaawat amin nga estudyante iti learning materials. Yun. So, adati mang mangyari nga monitoring ti agency ta nag-i-download tayo, nag-i-release tayo iti pundo kada gitoy da schools nga ag-reproduce na iti learning materials. So, adan kanya da jay nakunak nga adan ti boxes mo lang iti aral program adan ti boxes na nagkakargaan na iti learning materials. And naibaga-baga kanya da nga no amudan nga dati kastoy nga suspension or expected nga typhoons isasagana dan jay materials ito da before nga agawit dagiti da ubing. Do kayso anya ti mensahe tayo, ma'am, kadagiti manurusuro no amuda delikado ti pagnaan dagiti ubing iti panagadalda ket pinag-absent dagiti naganakda dagitoy para iti seguridad da. Well, kadagito the teachers, kat as usual, man, aramidin tayo nga, ito tayo ti modular lessons or remedial lessons, kadagito the affected learners. Tahaan nga rin nga agpapada ti kagapgapuan dagito the learners, kan masapul mo't lang nga i-coordinate da, ipakamu da iti dagiti the parents, ipakamu da iti teachers, tapno amon dagiti the teachers nga ag-iplano or ag-schedule iti remedial lessons dagiti da nga ubing affected. Maudi, ma'am, ti mensahe tayo kadagiti learner mat ken naganak dagiti pagnaanda iti panagklase daket delikado kas kadagiti probinsya. Aywan, ma'am. So, dagito the learners, haan yung ipilit nga klase no amo yung delikado ti pagnaan nyo. Ang kayo nga madanagan, tamaikan kayo iti modular lessons or remedial lessons. So, nagrigat no ipilit yung apan at klase, masapit nga denggan yung ti ibaga iti parents yu dagita da kapagsayaatan nyo manang awat mo dagito the teachers kayo amuda ti situation nyo kakaro kadagito da eskwelaan nga adayo ti pagpagnaan na. Pagyamanan, ma'am Georgina Ducaiso, iti oras nga empayo dito'y PTV Cordillera. Kailan mabambantayan ti may sa low pressure area ang nakastruken iti Philippine Area of Responsibility. Kana yun nga update iti sasaadan ti panawan ipaay ni weather specialist Kathleen Labangco. Manibod iti pag-asa Baguio Synoptic Station. Noon ang hapon sa ating lahat, narito ng ulat panahon ngayong araw, August 28, 2026. Patuloy po nating minomonitor itong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan kaninang 720 km east of Itbayat, Batanes. Sa kasalukuyan, meron po itong medium chance na maging ganap na bagyo at once nga po na maging ganap na bagyo ito, papangalanan po natin siyang Pilandok. Sa kasalukuyan, southwest monsoon o hanging habagat po ito nakaka-apekto ng sistema ng panahon sa Luzon at Visayas. Kitasahan sa Zambales at Bataan ang monsoon rains dulot nga po nitong southwest monsoon o hanging habagat. Para naman sa Metro Manila, Ilocos Region, Aga, kasama na ang Benguet Province, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, Oriental, Mindoro at Antique. Occasional rains naman po ang inasangkayan ng panahon, dulot pa rin po nitong hanging habagat.
Sa nalalamig bahagi ng Luzon at Visayas, maulap sa kanta na may kalat-kalat na pagulan pagtulog pagkitlat ang inaasahan, dulot pa rin po nitong hangin habagat. At sa Mindanao naman, generally fair weather conditions na may mga tsansa pa rin ng isolated rain showers or thunderstorm, dulot naman ng localized thunderstorm. At para bukas, inasahan natin maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 17 to 33 degrees Celsius. At inaasahan po natin ngayong weekend na magiging maulan po ang ating lagay ng panahon. Especially po may significant rainfall po tayong inaasahan base na nga po sa latest update ng ating weather advisory. Lulubog ang haring araw mamaya 6:14 at sisikat bukas ng 5:44 ng madaling araw. Ma'am Kathleen, naku, bakit po kaya muling lumakas ang ulan at ito ba'y titindi pa? Yes po, magandang hapon sa atin. Base po sa forecast natin, no, lumalakas nga po itong ihip nitong southwest monsoon. Tulad nga po nitong mayroon tayong LPA dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility na siyang bahagyan magpapa-enhance dito sa hangin habagat natin. Ano po kaya ang dahilan ng mahabang habagat na nararanasan natin ngayon? Bukod po sa El Nino ngayon, no, mayroon din po kapag tuwing may mga bagyo po tayo na dumadaan, kahit hindi man ito nagla-landfall, na-enhance po nila itong hangin habagat, kaya nga po mas nag-prevail itong southwest monsoon natin. Ma'am Kathleen, ano po ang forecast track ng low pressure area na magpapalakas po ba o magpapalakas po ba ito ng pag-ulan? Sa nakikita po natin, no, may medium chance po ito na maging sanad na bagyo at ang track po nito ay sinutumbok itong Taiwan. So medyo mababa po yung chance na maglandfall ito. Ngayon pa man, di nga rin po natin tinatanggal yung chance na mag-enhance pa nito lalo itong hangin habagat. Ano po ang inaasahan nating lagay ng panahon mula ngayon hanggang sa susunod na linggo, Ma'am Kathleen? Base po sa weather advisory, until Tuesday po inaasahan natin na magkaka-receive ang Benguet province ng significant rainfall. At sa ngayon nga po, no, nag-range po ng 100 to 200 millimeters of rainfall o naka-orange warning po tayo ngayon dito sa Benguet hanggang sa Monday po. Panghuling katanungan po mula sa akin, Ma'am Kathleen, kapag malulusaw po itong low pressure area, magtatagal pa rin po ba ang pag-ulan sa ating lugar? Posible po na para magkakaroon po tayo ng lahat yung pagsilip dito haring araw gaya nga mananasan natin itong Tuesday or Wednesday. Ma'am Kathleen, si Jorton Campana po ito. Kung sakaling magtatagal pa po itong pag-ulan, malalampasan ba natin yung naitala noong 1970s na 40 days na dire-diretsong pag-ulan sa atin? Yes, so di po natin tinatanggal yung chance ng patuloy na pag-ulan, lalo na nga po meron po tayong different weather systems na nagpapaulan sa atin. Ma'am, ano po ang nakikita pa nating masamang epekto ng mahabang pag-uulan sa katubigan at sa kalupaan po, lalong-lalo na sa Cordillera and Northern Luzon, ma'am? Kapag patuloy pa rin po yung pag-ulan, inaasahan po natin na mas magiging saturated na yung mga lupa natin. Ibig sabihin po, mas vulnerable na ito sa mga landslide at flooding po. Sa mga katubigan naman po, gaya ng mga river, no, posible po na tumaas pa yung level ng tubig at maaaring ma-reach yung bankfall capacity nila. Panghuli na lamang po, ano po ang mensahe natin sa ating mga kababayan dito sa Norte dahil hindi pa natin assure kung kailan po mag-stop itong mga paulan-ulan na ito, ma'am? Para po sa mga tagapakinig, stay alert and stay safe po tayo sa mga posibleng sakuna, lalo na nakikita po na po natin na may significant rainfall tayong inaasahan ng matamasa dito sa Benguet province. At huwag po kalilimutan ng payong at kabote ng pag-ulan kung pinabalak man po natin lumakas. Kailangan po mag-ingat ang lahat.
Pagyamanan iti dayta nga update weather specialist Kathleen Labangco manipod iti paga sa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated iti sasaadan ti panawen ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon a nakasagana. Ita panawen ti matutudo umadumanen dagiti sakit nga itunda ti nabasa a panawen. May sadita ti leptospirosis. Nupay bimabati kaso iti syudad ti Baguio. Ipalpalagip lata ti CHSO ti panaganna dagiti umili tapno saan a makaptan iti sakit. Ada report ni Christine Bornolia sa Maway. May satawanan nga agtabtrabaho ni JM iti biking area ijay Burnham Park. Sigun kenkwana, summer season when rainy season man, agtabtrabaho daytoy. Iso anapatag akanayon anasalunat. Ita pa nagtutudo may sa kadagiti sakit nga agraraira ti leptospirosis. Tapno makaliklik iti nasao a sakit ni JM, ti araramidan na. Iwas po tayo sa mga mababahang lugar. Yun po. Tapos dapat panatilin pong magsuot ng botas kung sakaling andun po tayo sa bahaging mabaha. Iti kaudya na datos ti City Health Services Office. Dumano ni ti 10 ket 4 ti kaso ti leptospirosis tinailista iti syudad. Manipod January 1 aging August 15 ti agdama atawan. Bimabaday toy no idilig idi napalabas atawan iti kapada a bulan a dumanon iti 20 ket 3 a kaso katupag ti 30 ket 9%. Sigun iti CHSO, kasapulan ti doble a panaganad gapu iti epekto ti matutudo a panawen. Ti sakit a leptospirosis ket maala iti kontaminado a danom manipod iti isbu ti ayop ng runa ti utot. Ngem anya kadidag iti sintomas ti leptospirosis no naiyakar iti maysa a tao. Biglang magkakaroon ng fever for the next 3 to 5 days and then severe headache, then pwedeng magkaroon ng reddish eyes, then it can get into a severe one which is yellowish ang skin. Impalagip na karagiti umili ti dagos a panagpataminda no makariknada iti sintomas. We just have to alert all our residents not to wade in the flood, and if ever they have to, then they have to go to the nearest health center for prophylaxis of leptospirosis. Umdas mati agas iti syudad para iti nasao a sakit. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Iti sa balya damag manamnama adakkel ti may tulong ti plano apan nakipatakder ti Central Materials Recovery Facility no MRF ti Baguio City iti Barangay Dontogan iti panagbabati tonelada ti basura ang maiturturong iti sanitary landfill ijay Pangasinan. Posible ang maksayan pa ti gastos iti howling kan tipping fee ti basura. Posible ka diretoy a proyekto. Ada detalye ni Jessel Kate Lapizar. Panggap ang maipasdak ti Central Materials Recovery Facility iti Barangay Dontogan, Baguio City. May sa daytoy a centralized facility para iti panagsort, processing kan recovery kadagiti recyclable kan dadumapay a mausar pay a materyales manipod iti solid waste ti syudad. Panggap ti pasilidad ang mapasaya at ti waste segregation ang makatulong mat para iti waste management iti syudad. Gapo iti daytoy, maragsakan dagiti residente iti Dontogan iti posible ang napintas nga epekto daytoy iti komunidad nang runa tamanamnama a nasaysaya at daytoy ngam iti sigud a pangiturturungan ti basura iti lugar. Okay lang yun kasi marami siyang opportunity mabubuksan, employment, tapos plus yung volume nga ng basura, malaking tulong siya. Sigun met kadagiti opisyal ti barangay na isayangkatan dagiti konsultasyon kan nailawlawag kadakwada ti panggep. Kinunada asaan laeng ang makatulong ti pasilidad para iti panang patalinaed ti kinadalos ti syudad, makatulong matlaeng daytoy para iti job generation kadagiti umili ti barangay ken dadumapay. Siguro maganda pag matutuloy para yung tax ng barangay Dontogan lumaki siguro. Malaksid iti dayta, gapo iti sistema a masurot para iti panagkolekta ti basura, manamnama metlaeng ti panagbalin a responsable dagiti umili maipapan iti basura. Para sa kabuuan, matuturuan na maging disiplinado ang mga tao. Magkakaroon ng sense of discipline at magkakaroon ng sense of action para sa mga members ng ating mga
mga kabarangay. Iti kanito ang maipatakder ti pasilidad agnumar ti syudad ken ti komunidad. Babaan iti daytoy, bumasit ti basura ang masapul ang maiturong iti landfill iti ruwar ti syudad ang makatulong matapno maksayan ti agarup 192 million pesos tunggal tawen a gastos ti syudad para iti pan nakaibunag ken tipping fees kadagiti basura ang maiturturong ijay Urdaneta City. Sigun iti LGU, maaramat ti mainot a kwarta para kadagiti dadduma a serbisyo para kadagiti umili ti syudad. Kabayatan na, paset ti baligi ti proyekto ti pakikaykay sa dagiti umili maipapan iti usto a waste segregation. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Dito yung report, kakailyan, ket sensitibo, kaputa ti aktual, makita ti aktual panang dangdangran, dagiti masaknan, kadagiti agtutubo. Isuanas ken ti nasayaat panagadal iti tunggal komento. Iti Baguio City agwarwaras iti social media ti maatap panang dangdangran ti maysang estudyante. Iti pada ng estudyante bayat akat katawaan dagiti daduma payng estudyante iti aglawlaw. Imibistigaran dagiti masaknan ti nasaw pasamak no maibilang bullying uno na igagara panang dangran daytoy. Kastamot ti maatap bullying pakairamanan nakairamanan dagiti estudyante ti may sapay pagadalan. Detalye kinalap ni Christine Bornolia sa Baway. Leb, tama na. Gago, Leb! Dayta ti agwarwara sa video ti panangdangdangran iti maysang estudyante iti pada nga estudyante iti Pingat National High School Baguio City. Makita ti panangibasno ti estudyante iti sinturon na iti biktimana. Kabayatan na mangag ti katawa dagiti daduma nga agbuybuya. Adamot ti mangibagbaga nga isardengan ti sospek ti araramidan na. Nangipaaymat ti Baguio City High School iti komento iti maatap bullying agapuanan dagiti estudyante iti nasao pagadalan. Impatang ti pagadalan nainget a maipawil ti bullying iti uneg ti pagadalan ken saan na mapan panuynuyan daytoy. Kinumpirma dayta ti Baguio City Police Office gaputa nagsinaruno a napasamak. Ti umuna pasamak ti bullying a nai-report kat napasamak iti ruwar ti pagadalan idi Agosto 26. Ti maikadwa nga insidente kat napasamak iti uneg ti pagadalan idi Agosto 27. Sigun iti Baguio School Division Office, nakikoordinardan kadagiti school dagiti estudyante karaman ti napasamak bullying. Sigun iti opisina manarimaan ti investigasyon iti nasao pasamak. Upon receiving the report about the bullying incident involving learners of Pingat National High School, the School and DepEd Division of Baguio City immediately took appropriate steps in accordance with existing DepEd policies and procedures. The case is being handled through the proper child protection mechanisms with the safety, welfare, and rights of the learners as our priority. Araramidan mo ti kabailan dagiti masaknan nga opisina tapno saanan maulit ti nasao bullying. Sigun iti opisina no addaman ti kastoy pasamak mabalin nga i-report iti masaknan nga opisina. Kung sino mang personnel ang ating nasa eskwelahan, maging guard man, maging utility, sila po ay pwedeng mapagsabihan. Pwede pong isabi sa kanila ng ating mga anak kung sila ay nabubuli. Sa ating DO6 2026, meron din po tayong tinatawag na Learner Formation Officer. Yan po ay dinesignate po ng ating mga school heads. Ngayon, ang Learner Formation Officer ay dapat po magkaroon ng 3 oras sa paaralan. Na siya rin po ay may desk. Na siya ay dapat nasa conspicuous place na kung saan madali po siyang ma-approach ng ating mga bata. Na kung nakakaramdam na sila ay nabubuli, meron na naman silang pwedeng pagsabihan. Kabayatan na itimat statement ni Mayor Benjamin Magalong. Inyunay-unay na iti publiko nga awan ti lugar ti violence, bullying ken harassment wenno anyaman na klase ti abuse iti syudad. Kiddaw ti mayor iti publiko asaanan nga i-share ken i-repost ti video nga adda pa kainaigan iti bullying tapno maliklikan iti public shaming, harassment, insults, threats ken daduma a klase ti online abuse nang runa takaraman ditoy ket minors. Iti datos ti SDO Baguio dumanon iti 8 a kaso ti bullying tinailista. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Pataalan!
7.92 million pesos. Pondo para kadagiti agtutubo iti Nueva Vizcaya a Facility Work Internship Program. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan na gitoy. Ngayong Biyernes, epekto ng bagyo at malalakas na ulang dala ng habagat sa Cordillera. Alamin. Tutukan kung paano tinutulungan ng kinauukulan ang mga apektadong residente, lalo na ang mga nawalan at nasiraan ng tahanan. Huwag ding palampasin ang paglilinaw ng pamahalaan tungkol sa rehabilitasyong ginagawa sa mga batang nasa loob ng Bahay Pag-asa. Bukod pa riyan, samahan niyo rin kami sa aming talakayan tungkol sa pag-abot program at marami pang iba. Department of Social Welfare and Development, Cordillera. Sa issue at serbisyo. Agsubsubliti kang runa na damag at dadagiti nag-aplikar iti trabaho iti job fair ngayon siyang katites da ijay abra itay lang na biit. Na siyang katpay ti skills training can career guidance kadagiti kliyente ti ahensya. At ang report ni Christian Alistair Tubadesa ti PIA Cordillera. Maysa ni Julian Tejero, graduate manipod time abra kadagiti hard on the spot iti World Cup 5 opportunities when the WCO job fair ana nga iti Abra Sports Complex iti panangidaulo ti TESDA ken dumapay nga ahensya ti gobyerno, technical vocational institutions ken stakeholders. Dati circuit para kanyak mat circuit dakto nga tulong lalo kanyami nga fresh grad ken nagijay awan tiji kumabalak na nga ag outside Abra nga mapampalang ag birok sir. So dakkel nga tulong na para kanyami sir tapno ang kami nga mapan aggaston tapno lang makabirok ti trabaho. Ti WCO at tinawin na may patpatungpal ket may sa programa ti gobyerno tapno may sideg dagiti sapsapul ti panggidan kadagiti employers nga daan iti job vacancies. The TESDA in partnership with DOLE and of course PESO will monitor yung ano sir, yung status no para itong mga near high ay mabigyan sila ng ano ng duly ma-address yung kanilang needs. And of course for the hard on the spots, ano pa rin yan? Tulad yung sinabi kanina, hindi ibig sabihin automatic yan. There are also documentary requirements na kailangan ng ating industry and we will, together with PESO, will look into it. Na sana itong mga hard on the spots talagang mabigyan sila ng talagang placement. We believe that our greatest resource is not found beneath the ground, but in the hands, minds, hearts, and talents of our people. That is why we continue to support programs and partnerships that empower our workforce, strengthen employability, and connect our people to opportunities, whether here in Abra, elsewhere in the country, or even across the world. Malaksi diti job fair na siyang katpay tinaduma-duma nga oportunidad kasi ti skills training ken career guidance. Naiwaras metlaeng iti training allowance ti sumagmamanong scholar ti special training for employment program when STEP ken toolkits kadagiti nakalepas iti training. Manipod dito'y Abra, Christian Tubadesa iti PIA Cordillera para iti pagilian. Nabinta sa damag kakailyan ng runa kadagiti overseas Filipino worker kaya dagiti individual nga agtartargagay ang maadaan iti bukod a pagtaangan. Ijay-jaya ti Pag-ibig Fund ti kanayunan a 4 million pesos para iti housing loan. May tuno si ti imunan nga imbatla ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti State of the Nation address na. Manipod iti 6 milyon, mabalinan nga ag-loan agingga iti 10 million pesos dagiti mangkayat a miyembro ken mabalinda a bayadan daytoy iti agingga 30 atawan. Sigon iti Pag-ibig Fund Baguio Branch ti programa ket mangsungbat iti kasapulan dagiti active member ti opisina tapno makagatang wenno makaipatakder iti bukod da a balay. So bakit nagkaroon ng ganitong enhancement dito sa ating pabahay? Sapagkat ang mga miyembro ng Pag-ibig halos lahat po ng manggagawang Pilipino.
So, meron tayong mga manggagawang Pilipino, kagaya ng mga OFWs natin na kung saan mas maganda yung kanilang kinikita o kaya naman yung mga manggagawang Pilipino na din dito sa Pilipinas na nandoon sa upper income level. Tinaas ito ni Pag-ibig para mabigyan din sila ng pagkakataon na magkaroon sila ng condominium unit. $33,000 na pamilya iti Cordillera Agnumar iti first tranche ti rice assistance manipod iti LGSF Bagong Pilipinas Rice Program. Dumanon mo't iti 71 million pesos na ilatang apondo iti daytoy. Daytaken da dumadamag iti riyon isang bahay ni Angel Kim Pengosro. Nasurok 33,000 asang kabalayan iti probinsya ti Benguet. Ti manamnamang agnumar iti first tranche ti rice assistance iti sidong ti LGSF Bagong Pilipinas Rice Program. Iti sidong ti programa, makaawat dagiti benepisyaryo iti 10 kilograms ti bagas. Agdagop iti 71 million pesos ti nailatang para iti panakay patungpal ti programa. Karaman karagiti benepisyaryo ti probinsya dagiti solo parents, senior citizens nga agmaymaysa nga agnanaed, persons with disabilities, marginal farmers, kanda dumapay a low-income households a nailasin babaen ti community-based monitoring system. Kabayatan na, 245 Benguet Public School teachers ti maipasidong iti 6 mabulan at training program. Tapno agbali na mental health first responders kan coaches kas pasot ti panagreget amang papigsa iti psychological support kadagiti estudyante. Ti panagsanay ket mangipaay kadagiti manursuro iti practical psychological first aid strategies para iti krisis asanguan dagiti learner. Alalukuyon ti Philippine Military Academy dagiti kwalipikado nga agtutubo a Pilipino iti Central ken Northern Luzon agon dawayan dati maudi nga entrance examination para iti class of 2031 inton September 5 ken September 6. Masapul nga agtawon dagiti aplikante iti 17 aging iti 22 ken magunod da dagiti daddumapay a kasapulan ti akademya iti panakakwalipika. Ti entrance examination ti umuna atukad ti proseso ti screening ti akademya. Dagiti makapasak at maipasidong iti physical, mental ken neuropsychological assessment sakbay ti maudi a panagpili kadagiti kadete. Manamnama asumrek dagiti nabaliging aplikante iti akademya inton Mayo wenno Hunyo 2027 para iti upat a tawen a panagsanay iti militar ken akademiko. Umawat dagiti kadete iti scholarship amang saklaw iti board ken lodging, uniforme, libro ken daddumapay a learning materials, kastamot ti training allowance. Iti probinsya ti Kalinga, dumanonon iti 16.5 million pesos agatad din na ipaay iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged wenno displaced workers wenno tupad program iti probinsya ti Kalinga ita atawan. Tinasao a pondo ket pinagnumaran ti 1,977 a benepisyaryo manipod iti 40 ket siyam a barangays iti probinsya. Nagyaman mo ti provincial head ti Dole Kalinga. So we thank you very much and hope these programs will be funded, especially so that it is a great help for our beneficiaries and for the people of Kalinga. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti mat Ilocanja kaunaan nga Starbucks para kadagiti learner iti La Union impasdak ti DOST iti tulong ti lokal a gobyerno. Kabayatan na relief goods manipod iti DSWD agtultuloy a maipapaay kadagiti naapektaran iti kalamidad ijay Pangasinan. At detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti La Union, naipatungpal ti kaunaan a province-wide mass installation kiosk ti Starbucks, babaan iti science and technology iti panakibinadang ti La Union PLGU. Panggap ti aktibidad a maipaayan iti internet dagiti estudyante kadagiti nasusulinek a lugar iti probinsya.
Babaen iti computer, ma-access dagiti estudyante ti K-12 subject-based learning resources, educational references, study guides, STEM materials, research content, kanti interactive tools. Idjay Pangasinan, naipaay tinasurok sa nga ribo a relief goods kadagiti naapektaran iti kalamidad a residente iti San Fabian. Naipaay met dagiti hygiene kits kadagiti dadumapay nga ili iti probinsya. Imunan ang naipaayan iti ayuda ti pitogasot a pamilya Idjay Aguilar, Pangasinan. Idjay Ilocos Sur, nangiwaras ti Ilocos Sur Electric Cooperative kadwa ti pulisya iti libre nga school bags kadagiti pupils ti grade 1 kang grade 2 kadagiti napili a pagadalan iti Cervantes. Pasot dito iti corporate social responsibility ti kooperatiba iti komunidad kasuporta iti edukasyon. Iti Ilocos Norte, nangiwaras manen ti probinsya la gobyerno iti libre abagas kadagiti umili. May papaaypay ti healthcare services kas iti libre nga agas, assistive devices ken ti agricultural and livelihood support, babaen iti nagduduma a kagawaan iti panagtalon ken abono. Tarigagay ti probinsya la gobyerno a maipaayan iti bagas dagiti amin a nakukurapay nga umili, iti probinsya ita atawen. Kabayatan na, impakita ti probinsya la gobyerno iti publiko ti kaunaan a regional yarn production iti Vintar. Kaunaan ti pasilidad iti Luzon a pagaramidan iti nagduduma at textile. Impasdak ti DOST kas textile hub iti Luzon a manamnama amang papigsa iti yarn production iti probinsya ken mangnayon kadagiti agar-aramid iti nagduduma at textile. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti panawon nga kasapulan mariknati presensya dagiti kameng ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company a sipupuso ti panagserbisyo da. Bimisita da iti may sa pamilya na puuran iti pagtanganda iti tinok ken nang ipaida iti donasyon a kawas ngay napresyan met ti nagnumar. Natalgad met ang nakadano nagitoy nga estudyante ken umili iti puntiryada a destinasyon iti libreng sakay nga impaay ti unit. Imuna matan anay payan iti libreng sakay a serbisyo dagitoy a residente manipud tabuyan aging kamelbang barangay poblasyon Tinok. Pudno unay nga wan ka paris diragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Aktibo dagiti umili iti Bauco Mountain Province a nakabase iti United Kingdom iti panang taginayon iti tawid a kultura kas iti binadang ken panang suporta para iti panag-asenso iti ili a nagtaudan da. May martangan daytoy iti bagnas di Bauco UK 2026. Daytoy iti detalye. Kagiddan ti panagadu dagiti pamilya manipod iti Bauco Mountain Province ang nag-migrate iti United Kingdom ket ti agtultuloy a panagkaykaysada kas maysa ang natibker ken naragsak a komunidad. Naipangpangruna daytoy iti panagrambakda iti 4th Begnas iti pangidaulo ti Bauco Organization UK. Begnas is an annual cultural and Thanksgiving celebration to thank God for a bountiful harvest, community protection, and well-being. Our recent Bauco UK Begnas was very special to us, as this was a perfect chance for us to thank God for the greatest blessings He bestowed us on our recent time of needs. Napuan kay papanante Begnas, ngay munaan ni Rugyan nagiti pamilya kas expression of thanksgiving, sakbay ang nagbalin a dakkel a community celebration. Because we are multiplying kids, now you are growing. It become like a cultural heritage because of the intermarriage of the families. Panagyaman, kultura, panagpagayam,
may matangan iti bagnas di Bauco UK 2026. Naragsak una di celebration ti Bagnas dito'y UK, Bauco Bagnas over here in London. And we once again managed to sing our songs, original songs from each barangay, and then the gongs, we danced the tayaw, salibi, gangsa, and of course line dancing and Okasyon daytoy ngay pampanakal dagiti elder. Kandakkel nga adal para kadagiti agtutubo. Young people like me should continue enjoying these cultural events like the Bagnas because we are the next generation who can continue sharing it and keeping it alive. Bagnas reminds me that even though we're far away from home, our roots are still the part of who we are. Napatagpay nga adang daytoy apan ang taginayon iti tawid da kultura kas iti binnadang ken panagkaykaysa para iti panag-asenso ti ili ang nagtaudan da. Iti mensahe ni Bauco Mayor Randy Awisan para iti Bauco community iti UK. Ginuyugoy na dagitoy nga itultuloy ti panang suportada iti maysa ket maysa, ipreserba ti tradisyon da ken ipasa ti kultura kadagiti young generation. Laglagi pun tayo nga wan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Iti pakasaritaan kakailyan, kalpasan, ti baligi para iti demokrasya ti pagilyan iti 1986 EDSA People Power Revolution saan ang nagpatingga iti nasayat nga aglawlaw ti administrasyon day di President Corazon Aquino gaputa di malan dayto iti sumagmamano a coup attempt. May sa ditoy ti August 28 coup attempt nga indauluan ni Senator Gringo Honasan idi pay membo isuna ti AFP. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Kalpasan ti 1986 EDSA Revolution, nagtugaw a presidente ni Corazon Aquino anang padisi iti daan at takam. Awan pa'y ti makatawan na iti pesto, rimusing ti may sa agrupo a kontra iti administrasyon na. Dagito iti naawagan a Reformed Armed Forces Movement ngayon dauluan ni Colonel Gregorio Honasan. Idi August 28, 1987, naibuksilan ti plano ti grupo a kodeta. Sakbay ti parbangon, nangirugi dagiti rebelde a soldado iti panangraot iti gobyerno ni President Corazon C. Aquino. Iti Malacanang Palace, military installation, ken istasyon ti telebisyon iti uneg ken aglawlaw ti Metro Manila. Iti nasapa nga oras ti Agosto 28, imakar dagiti pwersa dagiti rebelde iti Metro Manila katrina utda dagiti kangrunaan a posisyon iti gobyerno. May sa grupo ti nagturong iti Malacanang Palace, apagdagusan ni Aquino. Dagiti daddumapay a unit ti rebelde katrina utda ti Camp Aguinaldo, headquarter ti Armed Forces of the Philippines, ken sinakop da dagiti pasut ti complex. Imunag dagiti dadduma iti pasut ti Villamor Air Base ken pinuntiryada dagiti istasyon ti telebisyon. Napasamak ti kaingatan aranget iti Camp Aguinaldo sa Quezon City. Kalpasan ti standoff ken ranget simuko dagiti kaduan a kameng ti RAM. 125 nga armado a rebelde a soldado ti simuko kadagiti Marines bayta naglibas ni Honasan manipud Camp Aguinaldo. 53 nga individual ti pimusay iti maysa nga aldaw agandat a panang takeover iti gobyerno bayta nasurok talugasot dagiti nasugatan. Mapapati a 450 million pesos ti gatad ti dadael iti nasao aranget. Bilang inyong Pangulo, ako'y muling nananawagan at nakikiusap sa inyo. Huwag po nating kalimutan ang ating hirap, ang ating pagod, at ang mga buhay na nawala upang ibalik ang ating kalayaan, upang ibalik ang demokrasya.
Tinapa ay ako deta idi Agosto 1987 kat simbolo iti natibtib ker apan nakaipasdek ti demokrasya iti gobyerno gaputa adda dagiti arungaing dagiti ram asinukimat ken binalbaliwan ti gobyerno. Nupay saan ang nagbaligi ni Onasan, nagbaligi ti puso ken talek ti kaaduan a Pilipino gaputa nangabakas independent senator idi 1995 aging ga 2004 ken 2007 aging ga 2019 ken nagbalinpay a secretary ti DICT idi panawon ni President Rodrigo Roa Duterte. Kanayon alaglagipon pasama kidi adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Amoy kadi kakailyan nga adda dagiti bantay iti paset ti lubong ang nagpunipunan ti ice gapu iti nalamok a klima. Ngam kasano kadino matunaw dagitoy anya nga ti pagbanagan ti komunidad iti Aglawlaw. Adda detalye ni Dayan Monica Tukay. Anya kadi kakailyan ti awag kadagiti yellow no ice amang bungbungon kadagiti bambantay iti daduma a paset ti lubong kasi ti paset ti asya nga ininot a matunaw ken agtinag iti ibaba a paset ti bantay. Maawagan dagitoy a glaciers. Nupay awan daytoy kadagiti pagilian a semi-temperate ti klima kas iti Pilipinas. Ti glaciers kit agrugi iti snow. No at ado ti maornong anyebe iti tunggal taon ngem ti marunaw, ado a layers ti mabukol daytoy nga agpipinatong ken agbalin a napuskol ken dadakkel anyebe. No pumuskol ken umdas ti kadagsen ti niebe, ti gravity ti pakaygapuanan ti ininot a panaggaraw na, kasi ti karayan nga naaramin iti niebe. Adda dagiti glacier iti tunggal kontinente malaksit iti Australia. Masarakan dagiti largest concentration iti Antarctica ken Greenland. Ang naglaon iti kaaduan a glacial ice iti lubong. Masarakan mat dagiti mountain glaciers iti Alaska, Canada, Iceland, Norway, Switzerland, Himalayas, New Zealand ken paset ti Africa ken Indonesia. Dagiti glaciers ket ice sheets amang idulin pay iti agrup 3/4 ti Earth's fresh water. Ang nagbalin kas may sakadagiti kadakkelan a natural fresh water reservoir. Ngamamuyo pa'y kadi kakailyan at meltwater a manipod kadagiti glaciers, katimang suporta iti drinking water supplies, irigasyon iti agrikultura ken panagkalap, tumulong amang patawd iti hydropower ken dadumapay a pagbiagan dagiti kagimungan. Makatulong pa'y dagiti glacier amang taginayon iti temperatura, ken panagayos ti daduma a karayan, mang suporta kadagiti aquatic ecosystems ken species nga agkasapulan iti nalamis nga danom. Amoy pa'y kadi kakailyan at ipanaggaraw ti glaciers ket makatulong amang porma iti landscape ti lubong tayo. Bayat ngayon inot nga aggaraw da, kiskisan kan dadaalan dagiti glacier dagiti batu ken daga. Amang pataod kadagiti valleys, mountains, lakes ken dadumapay. Ngem dagiti glacier ket napatagmet nga indicator iti agbalbaliw a klima. No umato ti temperatura ket naparpartak a marunaw dagiti glacier. Ngam iti maurnong a baro a niebe, mapukaw ti mas dagiti glacier ket pamatras da. Daytoy ket addaan iti major consequences. No marunaw dagiti land-based glaciers, ti resulta na ket agayos ti danom kadagiti taaw ken makatulong iti panagnato ti global sea level. Tinaparta ka pa nakarunaw ket mabalin a padawan namat ti paggadkas iti panaglayos ken glacial lakes. Data ti teorya dagiti eksperto iti napasama ka kalamidad iti karayan ti Nepal ken Tibet. Posible ang nagtinag dagiti dadakkal a glaciers manipod iti Himalayan Mountains. Kalat ang nagtinag anang itunda iti didigra anang papatay iti adu a tao ken sanikwa. Aging gaita, manariman ti counting kadagiti mapukpukaw ken kadagiti pimusay iti nakalkaldaang apasamak. No pay nasken iti kanayunan a panagadal dagiti eksperto tapno mapanaknakan dagiti teorya iti nasao apasamak. Kanayon alaglagipan kakailyan. Adda dagiti binukol ti nakaparasawaan ang makatulong kada tayo iti pagkasapulan iti inaldaw. Ngem gapumat lang iti aramid tayo kumarkaro ti global warming ang mabalin ang makaapekto iti glaciers. Nupay awan dayta iti Pilipinas, napasaran matlang ti daduma a lugar ti kapada nga insidente, anang itunda iti panakapukaw ti biag. Laglagipan at tinakaparaswaan, kat pasat ti masakbayan ti tao. Ita, amoyon, baro nga aldaw, baro nga adal.
Kakailan ti word of the day ta ita agdudwa. Kay papanan na rito kat nag-aatubili iti Filipino ken hesitant iti English. Partner ala ti advice da, no agduwa-duwa ka, saan mo sumbatan? No sigurado ka, sumbatan mo. Dumadakal ti opportunity, Jorton, hakakanong agdudwan. Grab when opportunity comes. Bueno, agpaiso, applicable sa duma. Hugot ba yung sinasabi mo kanina? Basta no oportunidad partner no napipintas nga bambanag saan mo nga lislis yan. Ngam no mabalin nga pagdaksan no alanganan ka di iti naskin nga pagpanunutan kakailyan. So kakailyan padaanan ti sumaruno nga programa issue at serbisyo matalantan dita amalam uno itang amalam at ti Biyernes dagiti programa kan aktibidad ti Department of Social Welfare and Development Cordillera, sumaruno nga dagos, eksakto alas 5 ita amalam. Happy weekend partner, ken happy weekend kada kayo amin. Dahil ti pakabuklan, dagiti kang runa na damag ita a Biyernes, shock ni Jordan Campana. Indan mi kada kayo dagiti nababara, kompleto ken napapatag nga impormasyon, shock ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken YouTube. Aging gamanan inton Lunes kakailyan. Padaan na Lunes aging gat Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para iti umno husto kan alisto at damag. Dakambi ti mapagpiaran. Dayto iti Kangruna na damag.